Bismillahirrahmanirrahim. Si sa ingaran wallah, albilawa na makalimuon, albilawa na masaling gagawin. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. Petasbih si iku Allah sungani na madadalam ko mga langit agu sungani na madadalam ko lupa. Ada to asuti albilawa na mabagra albilawa na maungangan. Ustayan, pedenan ko mga sura amya kapuunan sa tasbih sa matatang kedalangwan na kaadna tasbih sa ingaran wala subhanahu wa ta'ala melagi dugi makaturuan ta'ah kadi na palaya dan tasbih sa ingaran wala subhanahu wa ta'ala. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Sekalian susibuan yan supagtawa di pekabetia sa subuah pendekiran. Apa membetian yang kiran so mga tanda iyan agu suti ini yang siran. Agui pegendaw yang kiran so kita bagu so hikmah, sunnah. Api apan miadi siran sa miyaw na amada dalam siran sa kadadaga mapayag. Ustayan, supagtawa di pekabetia agu di pekasurat na siran so mga Arab ada siran kasugui sa sugu sa miyaw na. Sa apia so Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ilano iyan so nabiya di pekabetia. Sa sukini turun ko Quran ko basairan na miya kaumang ko bentuganiran, kami ni puro iyan subetadirang ko langwan na pagtaw. Ugaid na admambu kipantagi na malaa atas tanggungan. Sa Peter o Quran na matatang kada ipagi sekiran o ino sinia piran ang kutwa Quran, agu ining gulalan hiran sumadadal mo nalalangan agu suguan. Sa miya adin sumang Arab kakapitan niran so agamaw Ibrahim, naso kialagada yung masa na miya kasilay so sabutiranon, agu suminim besiran sa mga berahala. Sa ayabu miyalang bekiranon na so kasi siapa iran sa Baitullah, agu so saba ada mga galabag ko kanaik, mana haji. Ugaid na adna pang ni Ibrahim ko Allah subhanahu wa ta'ala sa suguan yan siran sa sugu pedkiran. Na tiari mo Allah subhanahu wa ta'ala so panglinian sa miyakam buat kiran so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapusan mga sugu. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. Guad na salaka wa pagkiran ada kirang penmakataalok askanya na Allah so lebilawa na mabagra lebilawa na maungangan. Ustayan, giyang kutwa ayat na ikatlo na aya ko nabenta ko na sulangwa na Muslim akna ubarab asirani magawid ko pandi o Islam sa ipemang kulong irang ko kaseluno o mga masa. Sa miyakang gunanaw sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na siyugo ko kalangwan o manusia sa kna ubasi ibu ko mga Arab. Iniisaw ng kutwa ayat sa miyakatlo sa makadederpa so Salman al-Farisi. Na inibtadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliman yang ko Salman al-Farisi sa Peter uyan au pama kasuparat ya na sisi iko bito unaturaya na tang kedama parulis kanya na mga mama udi na mama aped sang ka iya mga tao sa Peter Mujahid asiran so mga ajam apedun so mga tao sa Faris. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Giyuto so kalbihan wallah ay kumbagay niyang kutawa kebayaan yan. Gusto wallah ikirip ko kalbihan na mala. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. Aya ibaratus sirano tua piakia wideng kiran su taura urian yan na dairan tanggunga suking gulalan non na dataru himara maawid sa madakla mga kitab adinian sa sabutan su aawiden yan marata su ibaratu pagtawas sirano to su piakambu kegiran su mga tanda wallah guswallah na dinian turun su pagtawa pananakuto. Ustayan, giyanan sa mga Yahuda ini saginda siran wala subhanahu wa ta'ala ko himar sabab sa piyah kiawidon kiran so kita bataura kaaniran minggulalan na dairang gulalan so madadal mo na mga lalangan na gusuguan.
na datar siran denu himara maawid sang kana na kitab udi na lawanun sakarata kaso himar na daa ungang niyan nasiran nakakalim nira nasiran ni mga tao o katao agu sirang kunipagtaw wala subhanahu wa ta'ala amiyatindus na simbag siran wala subhanahu wa ta'ala sa ubnar so pangantapiran na simalaway rang kun so kapatay kaan siran mitaalukukad na niran na simbag wala subhanahu wa ta'ala sa tigiyan adiran denep simalaun so kapatay sa dayon sabab ku mga dusayra na mga alako kaya so pakairang ku mga lalangan wala subhanahu wa ta'ala sa taman sa miya putuiran so rarangitian sa siran so pagtawa kaya rarangitan wala subhanahu wa ta'ala sa indrar siran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agus so mga Nasrani sa amay kabnar so pangantapiran na inggulalan niran so mubahala umani isa na mamangni ko kadnan yan sa tanaan amur kasusala kauron kaan may layuan taa ibnari agama na desiran ato so mga Yahuda gusto Nasrani sa migay siran bedin sa buwis ko mga Muslim karinaw to sa dibenar so para tiyayran ilayang kasubendingan ko mubahala ko surah Al-Imran ayat ay 60 wisa. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. Teruang kahai Muhammad ahai susirano tu mga Yahud amay ka pinikiriwas kanus sa mga saling gugupa wala adirumped sa mga tao na simalawan yukon so kapatay amay katumang kanu ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. Nadiran din simalaon sadayon sabab kung ani namin ipanguna ko na mga limayra na mga dusa gusto Allah na katawan yan sa mga pananakuto. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Teruang kahai Muhammad amataan na sukapatay aso kupelaguyan iyo na mataan na pembelakar kanu orian ya napakandudeng kanu kumataw kugay baguso kamamasaan na panutul niyan rekanu sungani na miadeng kanu giin yung gelebekan. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Hei sumia maratiaya igira ini tawag susambuyang ko alungan na Juma subang nasong kanu ko tadem ko Allah sukap sembuyang sa genatin iyo sukap pesaku degengan kagiu tu mapiar kanu amay kakatawan yuto. Ustayan gina swalungan na Juma abituan sa Juma kasipe ko kateru wa aljam ama anak kaplimud sabab sa kagiup kelimudun sa mga Muslim ko uman pitu gawi ko mga ala masjidu Islam. Giyanan sugawi iya inad nun su Adam, agurun inisult ku surga, agurun miya kaliyo, gurun kita na subangkit. Sa miyatang kedenan sa minggulalan sa mga hadis sa mga sahih, gumiyatang kede sa mga pagtawa miya nga una, na inisugu kiranang kana nagawi na miya dedeg siranon. Sa pinili yung mga Yahudi su alungan na sabto, aso doon mitana su kiadna ku Adam, na pinili yung mga Nasrani sugawi iya ahad, aso aya pouna no kiya pangadin. Na pinili wala subhanahu wa ta'ala sangka iya pagtaw swalungan na Juma arun siyampur na wala subhanahu wa ta'ala sukiya pangadnian. Sa dataro kiya pakambu taun wal Bukhari aguso Muslim amiya kapuong ko Abu Hurairah apitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam askita no so pagtaw amiyawri akuna ko alungan na kiyama. Minsam penbigan siran sa kitab gumiyaw na antano gumataan na giye sugawi iran aso ini paliugat kiran wala subhanahu wa ta'ala na miya subag siranon. Na tiyuro tanurun wala subhanahu wa ta'ala na sumanga tawa miya nga una siar kita no sangka iya gawi na pugunu siran kita no. So Yahudi na mapita asabto na sumanga Nasrani na oriano mapita aalungan ahad. Gupianu tulu Muslim adiyedeg wala subhanahu wa ta'ala ko alungan na Juma sa mga pagtaw kumiyaw na antano. Sa miadin ko Yahudi sa alungan na Sabto, na miadin ko mga Nasrani sa alungan na Ahad,
na mini umatan Allah subhanahu wa ta'ala na tiyuro tanong niyang kualungan na Jum'ah. Sa biyeloy niya na alungan na Jum'ah agu Sabtu agu Ahad. Sa pagkauno siran narkitano ku alungan na Kiyama. Sa sakitano sumiyawri ku mga tao ku dunia apaganay ku alungan na Kiyama. Akaunaan tano kumukum ku depan kaku kumu mga kaadn. Pia kambu tu dua asay asulapiat narko Muslim. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Naamay kamatunay susambayang na pira-parakan ko lupa na pelulubaan niyo supad ko kalbihan wallah suriskinian agu tatadmin niyo wallah sa madakal kaang kanu makadeeg. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijarah Wallahu khairur raziqin. Guigiram ya kailay siran sa dagangan, udi nakatembengan, nasa gumbaaniran sa ibaga kairan na tumitindig. Terwangka, asungani na matatagu ku Allah na aya lebih mapia adi so katembengan agus dagangan. Swalla imapia ku kupemegay sa rizki. Ustayan. Giyanan sumiyang gulaw la kumasa ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tumitindagagi imagusiat na adna miya kaw maamanga kumukuda ang mga padagang na inawaan ng mga Muslim so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa siyagumba aniran so dagangan na miya kauma na ayabu miya lamba ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pemakinugun na 10 agudu amama sa kiawasan na masjid. Na Peter o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibet ko makapapaarakan kaumi tundu-tundu kanu sada mialam berkanu wa isabu natang kada tumugar kanu subalinta da apo isa seksar kanu. Satu miuro ng kutu ayat. Miater wa pedsang kutu mitilim baga ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su Abu Bakar agu su Umar radhiyallahu anhuma pianu tul wal hafid al mausili. Kekwa adalil sangkana na ayat aso imam ku kapengusiat yan na paturaya makatitindig sa data rugi ikapagusiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tumitindig skanian. Pangnal ku sura. Giya iso ikanam ko mga sura amariring kita ini turun sa Madina amiya nagipuong ku sura Al-Hadid. Aya unay na bendingan niya na suka pelimudu sa gurumpung nga Muslim sa pantag sa simba ko Allah subhanahu wa ta'ala agu kapamagudesa kakagiya suka pakalangkap undaw Islam na paturay ko kalangkapan kaangkiran rabray so ungang naguso katao. Da akatatundu umasa akia turunian sa ayamaran ni nasideng ko paganay kapakatikna mga Muslim sa Madina ko pagalitan wikadua wikataluragung ko hijrah. Sukatim belian. So wahi na ini turong ku mga tawa kurang kiran so sabut ku kasurat agu sukabatia sa pantag sa kabilang atawiran agu kasina na dirang ku parangayam mapia akasang kapanirang ku kapagawi dirang ku panuluno Islam ku pagtaw ku dunia. So kini paliwetang ku kapelimud ku alungan na Jum'ah sa anded ni kita wagang kubang na itepelok sulang wantaman akan duduluna sa sung sutaw ku masjid wallah subhanahu wa ta'ala sa pantag sa simba. Ini turun sa Madinah. Aya bilangan o ayat yan na 10 agwisa. Tumiuron ko oriano surah As-Saf. So hadisa manunumpangon. Miyaka po ang ko ibinabas sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyad na pembetian yang ko sambayang Jum'ah so surah Al-Jum'ah agu so surah Al-Munafikun. Pianutul o Muslim si ko sahiyan.